guys. Sekarang saya mau ke gedung rumah kosong. Di sini banyak sekali suara-suara aneh yang terjadi di setiap malam. Nah, ini guys, rumahnya guys, besar banget guys. Nah, di sana ada 3 kamar guys. Nah, ini masih diperbaiki guys. Ini masih besar guys, sangat besar sekali rumahnya guys. Dengar guys, suara aneh guys. Ini menunjukkan pukul 10 malam guys.